Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Туннэ Кун Кенешлэн 24-тӥ сессиез люкаськоз. Отын элькунысь премьер-министр кивалтэтлэн ужамез сярысь отчёт лэсьтоз. Удмурт Элькунлэн Конституциезъя таӵе ужрад арлы быдэ ортчылэ. Озьы ик Виктор Савельев калыкен быръемъёслы экономикаез огсыр азинтонъя планлэн быдэсъяськемез сярысь вералоз. Нунал куспын калыкен быръемъёс данак кат ӵектосъёсты эскерыны чаклало. Кыкез соос быръёнъёсты радъянэн герӟаськемын. Куарусён толэзе Россиын огъя куара сётон нунал ортчоз. Быръемын луоз Кун Думалэн выль ӧтчамез. Озьы ик шаерамы ас коже кивалтон ёзъёсы депутатъёсты быръёнъёс радъяськозы. Россиын быръёнъёсъя катрадлыке берло дыре шӧдскымон воштон-ватсанъёс пыризы. Кылсярысь, выльдӥськонъёс вань наблюдательёслэсь ужзэс радъянын. Соин ик элькунысь быръёнъёсъя законодательствоез но депутатъёс федерал катрадлыкъя тупато. Удмуртиын 19 ФАПъёсты пуктон интыос пусъемын. Матысь дыре соосты лэсьтыны кутскозы ини. Нош огъя туэ ар ӵоже 25 модуль медпунктъёс кылдозы. Кияса ёросысь Удьяди гуртын выль ФАПлы инты но дасямын ини. Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртын выль ФАПлы инты кылем арын ик дасязы ини. Писпуоссэ коразы, музъемзэ мертазы-лыдъязы. Но уж соку ӧз вырӟы. Элькун тӧролы Александр Соловьёвлы вазиськемзы бере гинэ туэ татын выль медпункт пуктон нимысьтыз программае пыртэмын. Милям проблемамы сыӵе, что ас вакытаз оптимизация лэсьтыку, кудӥз ФАПмы вал, сое перевести каризы вал садиклэн помещенияз. Но туннэ нуналлы нылпиос лыдзы будӥз, и соос отчы уг ни тэры. Али нылпи садэ 40 покчиос мырдэм но кызьы тэрытэмын. Ог дасоез инты тырмымтэен доразы пуко. Кылем арын медпунктлэсь одӥг висъетсэ басьтӥзы ини. Табере отын вань ужъёс кык кабинетын гинэ быдэсъясько. Перевязкаос но нокытын лэсьтыны вообще, перевязочныймы табере ӧвӧл ни. И тани татын огшоры ӝӧк пуктӥм ми, а ведь татын стерильность сыӵе кулэ, перевязка процедурной кадь ик, а нокытын лэсьтыны перевязкаос. Биньылон ужъёс, массаж, физиопроцедураос, висисьёслы инты — ваньмыз одӥг висъетын. Али медпункт нокыӵе санитар куронъёслы уг тупа. Нуналаз ми доры лыкто 30 пала адямиос. В основном лыкто хронической висёнъёсын, соослы ми лэсьтӥськом врачебной назначениос, а также ветло висись нылпиосын, профилактической ужъёс милям трос, прививка пуктылӥськом, что взрослому, что детскому населению. Гурт калыклы но тазьы пачкатэм, сюбегатэм медпунктсы уг кельшы. Милемлы сразу ӧз кельшы вал со. Милесьтым ӧз юалэ ук. Ӧз кельшы, и али но уг кельшы. Пичигес но, бадӟымын ик умой вал. Укмыс ар талэсь азьло медпунктэз нылпи садэ выжтон аре гуртын пичиос ӧжыт вал. Туэ югдур умой пала берытскемын, нылпиос йыло. Ярам, кивалтӥсьёс Карамас-Пельгаослэсь выль медпункт сярысь куронзэс кылӥзы. Вуоно сӥзьыл ини татын выль модуль ФАП ужаны кутскоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы иммунизация арня кутскиз. Солэн ужпумез — иммунизация сярысь калыклы ивор вуттон. Прививкаосъя йӧскалык календаре та вакытэ 12 висёнъёслэсь вакцинация пыре. Тросэз соос пичиослы лэсьтӥсько. Али Удмуртиын прививка пуктымтэ 2000 пиналъёс. Ӵем дыръя солы пумит луо анай-атайёс. Ӧнерчиос тодэ вайто: прививкаос пуктылэмен элькунамы полиомиелитэн, кызымакен но кышкыт висёнъёсын черламъёс трос ӧвӧл. Таӵе акция быдэс Европаын ортче. Иммунизацилы сӥзем арня 30-тӥ оштолэзёзь кыстӥськоз. Туннэ Чернобыль атом электростанциын пуштон учыр луэм дырысен 30 ар тырме. Шукырес учырлэсь бервылъёссэ утялтонэ трос улосчиосмы пыриськизы, тазалыксэс ыштӥзы. Соослэн элькунамы нимысьтыз огазеяськонзы ужа. Со пыр адямиос пӧртэм ласянь юрттэт басьтыны быгато. Туннэ радиация авариослэсь бервылъёссэ утялтонэ пыриськемъёс понна ужрадъёс ортчылозы. Арлы быдэ 26-тӥ оштолэзе чернобылецъёс Ижкарысь радиация авариосын быремъёслы сӥзем синпелет доры люкаськыло. Туннэ но Горький урамын сылӥсь памятник вӧзын митинг ортчоз. Люкаськемъёс быремъёсты буре ваёзы, кышкыт интыын ужамзэс тодэ ваёзы. Озьы ик Чернобыле ветлэмъёс но соослэн матысь адямиоссы Свято-Михайловский соборе Чернобыльский Спас оброс доры ветлыны быгатозы. Нош нылпи творчествоя дворецын концерт ортчоз. Удмуртиын шуръёсын, тыметъёсын но тыосын чорыг кутылыны, пыжен уяны уг яра. Чорыг мызь лэзён вакытлы арлы быдэ сыӵе пуктэт кутэ элькунысь инкуазь узырлыкъя но сое утёнъя министерство. Чорыг кутылыны лэземын ӧвӧл 10-тӥ инвожоозь. Но чорыганы яратӥсьёс мылкыдзэс усьтыны быгатозы ярдурысен визнаса. Одӥг чорыгасьлэн курикез кыклэсь ятыр луыны кулэ ӧвӧл. Катэз тӥям понна административной но озьы ик уголовной но кыл кутон чакламын. Улон возьматэ: инкуазь байлык улсын узырмыны турттӥсьёс ӧжыт ӧвӧл. Мийым трос адями ӝегатэмын, чорыган арбериоссы, пыжъёссы таламын вал. Удмуртиын вуын уясь но кырын улӥсь тылобурдоос вылэ тулыс пӧйшуран вакыт усьтӥськиз. Со 4-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз. Тулыс пӧйшуран вакытэз пӧйшурасьёс чидатэк витё. Тол куазь бере пыӵалэн нюлэскы мынон тросэз улосчиосмы понна праздник. Кутылыны яра ӵыжъёсты, ӟазегъёсты, дукъяосты, туръёсты. Но одно ик пӧйшуранъя куронъёсты чакласа, инкуазез утёнъя министерстволэсь лэзись ужкагазэн гинэ. Но тросэз пӧйшурасьёс бем куара ик уг потто. Соос понна инкуазь чеберлык но солэн узырлыкез дуно потэ. Али, видимо, интересногес луэ ини, кызьы шуод ай, тодыны улонзэс пудо-животлэсь, нюлэскын животлэсь, кызьы улогес, со более интересногес луэ ини, видимо, с возрастом, мар-а шуоды, озьы луэ. Вот, соин али уже не столько силь, столько уже интерес уже со, увлечение, бадӟым увлечение со. Ожысь ветеранъёс шаерамы арысь аре ичигес кылё. Ува ёросысь Жужгес муниципал кылдытэтын соос ӧвӧл ни. Вормон нуналлы сӥзем митинге укмыс кузя ожысь ветеранъёссы гинэ вуозы. 1941-тӥ арын Нина Дмитриевалы 10 арес вал. Война кутскон нуналэ нылаш бусыын етӥн ышкыкуз дораз эшез вуиз. Ивор вайиз: браттэ, пе, войнае нуо. Мон бертӥ, лынаде шорын нянь пыжизы, со небыт нянез ик сразу шормаса буре тыризы, собере со сукари луиз но, мешоке тыризы ини, котомке тыризы. Сомында калык лыктэмын вал, ну, война кутске бере мар. Всё равно адямилэн настроениез урод ук. Озьы бадӟым агаез война кутскем бере ик оже кошкиз. Сузэрзэ Ижкарысь заводэ фрезеровщике басьтӥзы. Нырысетӥ дунневыл война пыр потэм атаез нылызлы 7 арес дыръяз улонысь кошкиз. Укмыс пинал вордэм анаез ньыль луло кылем пиналъёссэ кышкыт адӟонлэсь утьыны ӧз быгаты. Песянай тужгес ик ӝожоме пичи агайзэ тодаз вайыкуз, войнаысь берытскиз ке но, тушмонэн сӧсыртэм мугорысьтыз Яраос кема улыны ӧз сётэ. Кун улсеныз кутскыса тапал татчы кӧтурдэс озяз, тазьы мармен каремын вал. Ӝыны-тыэ куштэмын шуо вал. Мусэ тоже ренжиськемын, мусысьтыз осколокъёссэ оконя поттӥзы шуо вал. Вунэтӥ ини, маке малась вал ини. Собере со лейкопластырен гинэ лякса лэземын вал, учкод-а, дыдые, шуиз на. Тазьы ӝутӥз, учкисько но, со сӥчулъёс отын быль-быль гинэ выра. Ужысь ветеран медалез пӧлын адӟисько Быдӟым Вормонлы сӥзем мукет кадьпусъёс. Соосты со Вормон нуналэ бырттыса гуртазы радъяськись митинге потоз. Оже ӧй ке но пыриськы, быремъёс понна сяськаос одно нуоно, шуэ. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кинолэн арезлы сӥзьыса, туннэ Пичи Пурга ёросысь Аксакшур муниципал кылдытэтын тунсыко вожвылъяськон ортчоз. Котькуд предприятилэн но ужъюртлэн огазеям командаез клуб сцена вылын быгатонлыкъёссэ возьматоз. Вожвылъяськозы кырӟасьёс, хоръёс. Тямыс коллектив люкаське. И вот туэлы кык кырӟан быръемын, раз туэ асьмелэн год кино. И луэмын, луозы сыӵе басьтэмын кырӟанъёс, кудъёсыз чузъясько, кудъёсыз со кырӟанъёс со киноосын. Ижталысь хоккеистъёсты вылӥ лигалэн чемпионатэзлэн азвесь медальёсыныз пусйизы. Ужрад ортчиз Ижкарысь «Металлург» культурая дворецын. Болельщикъёс яратоно командазэс данъяса пумитазы. Хоккеистъёс ужрадэ кузпалъёсынызы, семьяосынызы лыктӥзы. Котькуд мылкыд карись хоккеистъёсын вераськыны, тау карамзэ вераны быгатӥз. Собере ини ужрад залын азьланьтӥськиз. Хоккеистъёсты медальёсын пусйиз хоккея вылӥ лигалэн директорез Герман Скоропупов. Тодады вайтомы, туэ Ижталь вылӥ лигалэн финалаз Альметьевскысь «Нефтяниклы» келяз. Озьы асьме хоккеистъёс кыкетӥ арзэ ини азвесь медальёс утӥзы. Ӧнерчиос верамъя, со Удмуртиысь хоккеистъёслэсь устолыксэс возьматэ. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.